Warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái Uki Mong aijja RRI or torfóttun aróbbar házir óiyi, Rohingya koumor ar kissú bidecór hóbor loi házir óiyi. Aijja 1 tarík, 5 mac, 2024. Kissú Arkanor bútore Rohingya koumor uore bec ar zulúm ottasar ódde inor babute hoiyúm buli acá gorír. Ar aziya ziín niki Rohingya koumor uore ziín niki terrorist Mog bagi asé, Mog bagiye Rohingya koumore beca beci hórkot ókkol goré, zulúm ottasar gorédde inor modé. Ar Rohingya tún obaddac ói giyé goi, Rohingya asé dé Rohingya gunore ek zagattú ek zaga loriyóre sára lodde éçe yó foijjonto bec ar hámela gorér. Ar íngilla racon fottor bondó ói giyé tarár, ar íngilla sirbis ókkol nofar, ar faní hái nofarir, ehón racon fottor nofar. Ar íngilla Rohingya koumor uore beca diya Mog bagi ókkol, íngilla Rohingya koumore íngilla kissú mari féler, ar kissú guli marer, ar kissú farar ókkol zali di féler. Ar ziyór modé ekkána gorí cánti fa lager, íngilla hodún manúic íngilla sára lodde thaimor modé, ze zagar modé niki sára lor, e zagar modé Rohingya koumore íngilla Mog bagiye sára loito nodedde, íngilla yó dahá zar farar modé goli gorí bec ar zulúm ottasar gorér, Moge íngilla loizai loizai zor gorái dedde íngilla. Íngilla zibá niki añáráre yar age ziín niki 2017 salor modé militariye hókumote íngilla jenosaid goijjé dé íngilla ódode yáttu aró tin dabol goríyore Rohingya koumore beca diya jenosaid gorér buli hoiyóre íngilla duniyar zedún niki dec asé íngilla Bormar hókumotor torfóttun añára jenosaid gorídde no, ehón Mog bagiye Rohingya íngilla koum Arkanor modé Musolman asé dé iínoré yó íngilla Mog bagi ziín uiththé iíne jenosaid gorér buli hoiyóre Mogor íngilla militari torfóttu midiya ókkolore íngilla western midiyar modé riport lekédde éntun dahá zar. Ar yar baade ehón fara goli gorí aziya ziyán niki íngilla Dabburi cong asé, Dabburi congor modé yó kissú Rohingya koum sára loiyé, éçe yó beca diya larái goijjé, 10 minit foijjonto guli maijjé, guli maronor fore. Ar yar baade Rohingya dom íngilla hoiñasír éçe yó fa íngilla sára loiyé, éçe yó beca diyar hámela goronor zoriya Rohingya koum ókkolore íngilla Mog bagiye dhiyañi dhiyañi loizaiyóre hoçé loigiyé, hoçé ijjé, iín hoçé talac nái buli hoiyóre kissú basi asé dé Rohingya decóitta maa bóinain di añárar RRI or modé riport goijjé dé íngilla dahá zar. Ar yar baade ziyán niki aziya Hommura fara asé, íngilla Sindi Farang asé. Sindi Farang modé yó uggwá dhala, Sindi Farangor dhala modé uggwá bec ar uggwá larái soillé dé éçe 320 zon foijjonto militari dua Mog bagi giyé, Mog bagire militariye sairó mikkáttu gúañi ijjé, kintu ARSA torfot, ARSA dormiyanor modé, ARSAr zeçé táke éçe tará bec ar uggwá hámela goijjé. Hámela gorónor fore 1 gónta 10 minit foijjonto tará ARSA loiyóre hámela goijjé, kintu militariye sairó dhakottu giri dóijje, ARSA loi Mog bagiye hámela goijjé. Hámela gorónor fore kintu Mog bagire ARSAye eddúror modé ek kuattat ekzonó basi ai nofaré dhala íbar modé. Kintu uggwá báiye añáráre riport goijjé, kintu militariye Mog bagire zingilla mara forer, íngilla maijjé dé íngilla yó dahá zar. ARSA ek dhakottu maille militari ek dhakottu marer, ar zedún niki dhala íbar bútore Mog bagi goillé, Mog bagi ín ekzonó basi ai nofaré dé íngilla dahá zar. Kintu beca beci añárar ziín niki báiyain mujahid nizor zalem terrorist Mog bagi loi ziíne niki íngilla hórkot, íngilla ziín niki mujahid uiththé, iínolla decóitta maa bóinain dó baáire bútore zedún niki maa bóinain asó, onorá beggúnoré duar aros goijjé dé íngilla yó dahá zar. Ar yar baade ziín niki Mondur e saide, ziín niki íngilla Ferampur rediyó aziya yó, Uggúa bec ar uggúa tana cúkur modé hámla goittó saiyé, kintu behodúr maincé tana cúkur modé bec ar larái óiye buli hoiyóre kissú báiyain di nobuzí buzíyore hoiyé, nobuzí hoiyé, kintu bec ar hámla gorí nofaré, kintu goittó sail bec ar diya gorí nofaré de íngilla dahá zar. Ar íngilla ziín niki Feranfur e saidé yó aziya ziín niki hodún báiyain mori giyé goi. Ar Moge maijjé né náki hono maijjé, military maijjé né hono maijjé, íngilla kemottú báiyain hodún giyé de éçe 35 zon mora íngilla eggúa gañrár modé, gudár modé mora lof faiyé de éçe yó dahá zar. Ar military ziín niki uldha ziín niki Mog bagi uiththé, Mog bagiye añárar kemota eddúr asé de buli hoiyóre duniyar maincóre dahá de hongila buli hoilé, ziín niki tará íngilla ódode Mog mora ziín asé, iínore musolman buli hoiyóre hálot félai dedde, íngilla dóri dóri hálot modé nadhiya dedde, añárar kemota eddúr asé buli hoiyóre íngilla Mog bagir torfóttun hoódde yó dahá zar, kintu musolmanore félai de no. Kintu Mog bagi ziín moijjé iínore berisor uottú dháli dháli félai dedde, nadhiya félai dedde, tará bidhiyo goríyore añárar eddúr kemota asé buli hoiyóre Mog bagir torfóttu duniyar fura koumore zanadde íngilla yó dahá zar. Kintu báiyain, añáráttu meénnot goríyore, nizor hoctho gorí, nizor Arkan loibollá zodi mone hoódde tákile, añára ziín niki rifuzi kemor modé así, añára eçé hono fura zindigi gorí faijjum de yían honókkattú bóraca acá nái. Kintu beggúnottú báiyain miliyóre, beggún ettefak ói miliyóre, kintu Arkanor bútore añáráttu góliyóre, kintu Mog loi zeddúr mila foré, eddúr tarár loiyóre zeddúr mukabela goríyore, mara foredde tákile añáráttu maribálla, íngilla añáráttu sisbis ókkol, íngilla hána fina, racon bottor, ziín niki báiyain de larái gorír, iínore sára dibálla añáráttu zonnán bicí biyoto de íngilla yó dahá zar. Kintu añáráttu oinno oinno koum loiyóre miliyóre ham gorón hoódde yían dhoóñr ekkán boro hotá. Añárar duccon óiye de Mog bagi. Mog bagi uçónor fore asé de Ruáingga koumor iínor uore tin dhabol zulum óiye buli hoiyóre decóitta maa boinain de guzori guzori, zedún niki bidecót activist leader, UN, ICJ, ICC modé ziín añárar babote, ziíne niki hotábattára onorá hoór, iínor babote taráre request gorér. Ar tuáñra ar íngilla decór modé larái gorér, ar maa boinain hoçé fuain íngilla lasa lasa holla baade, ar íngilla ziín niki Cíyalla fara asé, Ulafi asé, íngilla farar modé, zoñlor modé, murar modé ziín asé, iínor modé bac uçédde moralla buliyóre théng añçai nofaré fán íngilla dekór báiyain, tuáñra zedún niki bidecót asó, tuáñra dekór. Étolla hoóidde añáráttu miliyóre ham gorónnan bicí biyotor, kintu Mog bagi hoóde ibáre zetodin Arkanor mottú dafai nofaré, zetodin fúrai félai nofaré, etodin añára koumore zulum gorát táibo de íngilla dahá zar. Kintu zodi añárattún zodi taráre íngilla Arkanottú hótom goríbolla zodi íngilla issá zodi fura koumor báiyaindóttu zodi mone hoódde óile, beggún ettefak óiyore ek abad diyóre Arkanor bútore beggúnottú góliyóre taráre loiyóre mukabela gorónnan bicí biyotor de yían dekír añára. Ar yar baade ziín niki íngilla ar Thailandor hókumot loiyóre, ar íngilla Japanor, ar íngilla zasé Bruneikor Prime Minister loiyóre íngilla Rohingya koumor babote hotábattára hoiyé de éçe bútore Rohingya koumore genocide gorér. Ar genocide aijjó foijjonto zalem hókumote bondo nogorér buli hoiyóre tarár torfóttu sinta zahir goijjé de íngilla yó dahá zar. Kintu aró báiyain de íngilla Indonesia Prime Minister torfóttu hoódde Arkanor bútore fozza zeto bec ói zargói de yíanolla buliyóre, ehón Rohingya koumor uore bec ar zulum ottasar ódde íngilla dahá zar, honó cánti nái, honó tarár honó security nái de yíanolla buliyóre, kintu asé de pablikor uore bec ar zulum ódde íngilla yó dahá zar. Ar íngilla Sheikh Hasina, Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun, Ar íngilla ehón kemot saileyó kemor uore íngilla beca beci zulum ottasar ór, ar íngilla ehón beca zulum óiye, ar íngilla ehón tará ehón sefti nái. Yíanolla bóliyoré Arkanor bútore larái ónor zoriya Ruáingga koumor honó íngilla sefti nái de íngilla yó dahá zar. Ar zedún niki Prime Minister dóre tará dormiyanor modé mocarar modé goijjé de ér bútore Ruáingga koumoré genocide gorédde hon torika loiyóre cánti aní faijjum ar hongila torika loiyóre añára taráre mila mici gorí di faijjum de yían añárattún boitókor modé íngilla de asé mocarar modé báfon nan beci biyotor de íngilla, íngilla Brunei or Prime Minister torfóttu Thailand or Prime Minister ore zuab dedde íngilla yó dahá zar. Ar yar bade ehón Ruáingga koumoré zulum ottasar ó becór óigiyoi de yíanolla bóliyoré ehón honó dece, honó Prime Minister ókkole yó kintu sinta báfanar modé dhor halotor modé yó fori giyé goi de yíanolla bóliyoré kissú manúic beca beci sinta zahér goré de íngilla yó dahá zar. Ar koumor báiyain de yó dinottú dine íngilla añára Ruáingga koumor uore genocide ódde yíanolla bóliyoré yó kissú báfa sinta gorón na, zeddúr fare eddúr íngilla zeçé fare eçé Twitter or modé faro, ar íngilla Telegram modé, Facebook page or modé íngilla letter ókkol leki leki íngilla Mogor hórkot ókkol leki leki íngilla duniyar koumor hañsé foóñse fán. Ar íngilla añárattú meénnot gorón sa, ar íngilla taráre buzón sa, añárattú beca beci dorhar buli hoiyóre Ruáingga koume duniyair báiyain dóre aros gorédde íngilla yó dahá zar. Ar íngilla ehón Bangladecót sailé yó, Bangladecór modé manúic ókkol háite loite akka akki becar fori giyé goi. Ar Bormar Bangladecór modé tura mura maincé racon bottor óileyó far. Bormar modé ehón faní, nizor faní, faní ki háibolla ódde tará lasta no far. Ar íngilla bát hoçé, faní hoçé, fuain hoçé, zamai hoçé, baf hoçé, maa hoçé, íngilla hálotor uore Mog bagi añára Ruáingga koumoré ke íngilla fálai diyé buli hoiyóre kissú maa boinain de hále nále íngilla zuri zuri sinta gorédde dahá zar. Kintu ehón Mog bagi farar modé goli goli 100 lak, 200 lak thiañ mager. Ar iín onorá no dekón néki? Koumor báiyain de no dekón néki? Aijjó foijjonto añárattú Mog loiyóre melon hoóde iín tuáñra kissú báfon né báiyain? Mog loiyóre Moge ze genocide iín añáráre gorér iín tuáñra buzí faron né kissú koumor báiyain de loi? Onorá zani faron né kissú? Hálot dekón né? Toi aijjó foijjonto añárattú Mog bagi loiyóre melon hoóde yían ekkán dhoóñr boro hotá báiyain. Kintu hálotor uore beca beci zulum ottasar gorédde iín no dekón néki? Ar íngilla dec bidecót, íngilla bidecóttu íngilla dhoóñr dhoóñr dec ókkolóttu añára Ruáingar babote mati aiyí de onorá dekódde no né? Aijjó foijjonto añárar Mog loiyóre melon hoóde iín ekkán lo de duniyar modé, kanunor modé, lor modé asé de íngilla onorá zanon né? Kissú báiyain siní faron né? 100 lak, 200 lak thiañ magon hoóde iín ekkán, ehón maincóttun ekkán ek thikka nái, maincór átor modé, ehón maincór zefor modé thiañ nái. Ehón tará nize hái no fare, ítarare 100 lak thiañ dóre don hoóde iín lueng goré de hotá néki? Koumor báiyain kissú buzí faron né onorá? Tóile halotor uore aziya yó zo, aingilla Wasila farar uggúa Hamida maiyafuar nam, boc óiye de 19 bosór, íbare Mog bagiye loi zaiyóre zasé bout dhilla ki mari giyé, ki ziyata laikké aijjó hoiyó no fare. Tará femilittún ingila añáre riport goijjé. Hani hani ingila riport goré de ingila yó dahá zar. Kintu aró ingila fua zerfua maiggerar bóle taráre hoódde bóle tuáñra zodi zerfua sóddo digile tuáñra buli hoiyóre dónki ókkol diyóre zerfua Mog bagiye loi giyé de ingila yó. Tolla añárar hóbor aijja eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Channel subscribe goríyo. Añárattú honókkan zodi ingila golti ódde digile añáráre comment or modé hoi aiba buli acá gorír. Ar ingila añára Bangladecor hókumotor beca beci cúkuriya. Ar añára Rohingya maa boinaindor refugee camp or modé fura zindigi gorédde maa boinainde añárar Bangladecor zonogonolla hókumotolla beca beci dua gorón sa. Kiyá tará yó mehénnot goré añára Rohingyare kibáfe keéngorí cánti goríyoré, kibáfe cánti goríyoré rakíbo de tará yó mossúd yían gorédde buli hoiyóre ingila tarár torfóttu Rohingya koumoré zana de ingila yó dahá zar. Assalam.